Yine klasik olacak ama yine çok önemli bir futbolcuyla karşınızdayız. Pedro Cavanda. Geçen sene çok güzel bir sezon geçirmedi ama burada ben yeniden doğuş yapacağını ve milli takıma gideceğine inanıyorum. Kendisini size takdim ediyorum ve kendisine hoş geldin diyorum. Şimdi de Cavanda'dan bu transferle ilgili ilk görüşlerini alabilir miyiz acaba? Tout d'abord, je suis très heureux et honoré d'être à Galatasaray parce que c'est un des meilleurs clubs dans le monde. Je remercie le staff et le club qui m'ont permis d'être ici aujourd'hui. Et j'ai envie de dire aussi que je suis venu ici à Galatasaray avec une énergie positive et que cette année, je vais me donner au maximum au service de l'équipe, au service du groupe pour essayer d'atteindre les objectifs poussés par le club et j'espère que tout ira bien. Evet, Galatasaray'a transfer olduğum için çok mutlu ve bir o kadar da onurluyum. Çünkü Galatasaray bir dünya kulübü. Galatasaray'ın tüm çalışanları ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Bu transfer sürecinde emeği geçen herkes ve bugün beni ağırlayan herkese. Galatasaray'a olumlu bir enerji taşıyacağıma inanıyorum. Bu sezon hedeflerimize ulaşmak için ben takım arkadaşlarımla beraber maksimum elimden gelenin bir fazlasını yapmaya çalışacağım. Teşekkür ediyoruz. Şimdi Cavanda'yı Galatasaray'a bağlayan sözleşmeyi imzalayacağız. İmzamız tamam. Şimdi de bir formamızda poz vereceğiz basın mensuplarına. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi sorulara geçeceğiz ama önce lütfen Cavanda'ya soruları istiyoruz. Daha sonra Levent Bey'e soracağız. Burada. Arkadaşlar ben bir sorulardan önce bir şey söylemek istiyorum. Tabii son günlerde peş peşe yaptığımız transferlerden dolayı taraftarlarımızdan çok pozitif mesajlar alıyorum. Çok güzel mesajlar alıyorum. Fakat taraftarlarımıza şunu söylemek istiyorum. Şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer Dursun Özbek olmasaydı, Alp Yalman olmasaydı, Mehmet Özbek olmasaydı bunların hiçbirini ben yapamazdım. Yani onların sayesinde bu transferleri yapıyoruz. Lütfen herkes bunu böyle bilmesini istiyorum. Kendilerine destek olmalarını istiyorum. Nevzat Ünder Milliyet Gazetesi, hayırlı olsun. Cavanda'ya da hoş geldin diyorum. Transfer süreci çok hızlı gelişti. Yani transferi bir iki gün içerisinde gerçekleşti. Trabzonspor'da kadro dışıydı. Galatasaray gibi bir takıma transfer olmak en azından düşüncesi var mıydı? Böyle bir hayali var mıydı? Bu transfer süreci nasıl gelişti? Teşekkürler. Ben voilà, moi quand j'étais écarté de Trabzon, je pensais pas du tout venir à Galatasaray, mais pour moi, quand tu joues dans un championnat, aller dans les top clubs, c'est idéal pour le joueur, parce que pour moi, faire partie des top clubs, c'est un honneur. Et là, aujourd'hui, je me trouve à Galatasaray. Trabzon, pour moi, aujourd'hui, c'est du passé. Il s'est passé beaucoup de choses à Trabzon, et j'ai vite tourné la page, et maintenant, c'est une nouvelle saison qui commence. Et voilà, je vais penser seulement à Galatasaray à partir d'aujourd'hui.
Evet, Trabzon'a kadro dışı kaldığımda Galatasaray'ı tabii ki düşünmüyordum, aklımda yoktu. Ama Galatasaray'ı çok iyi tanıyordum. Galatasaray'ın hedeflerini biliyordum ve büyük takıma katılmak benim her zaman hedeflerim, hayallerim arasındaydı. Ve Trabzon'da evet bir zaman geçirdim ama artık o geçmişte kaldı. Ben sayfayı çevirdim ve artık sadece Galatasaray'ı buradaki sezonumu düşünüyorum. Mehmet Özcan Sabah gazetesi. Cavanda'ya Muslera'yı sormak istiyorum. Muslera Lazio takım arkadaşlığı yaptı. Transfer sürecinde Muslera ile konuştu mu? Ve Muslera'nın ilk bir kaleciyle oynamak nasıl bir duygu? Processus de transfert, est-ce que tu as donné des opinions sur Galatasaray? Muslera, Non, alors moi j'ai joué la première année que j'étais pro à la Lazio, j'étais avec Muslera, mais il est très très vite parti. Voilà, à chaque fois que je le voyais, on se disait bonjour, on sent plus. Mais après voilà, j'ai pas eu besoin de demander à Muslera parce que j'avais Jason Denayer et il m'a expliqué un peu ici. Il m'a dit que j'allais très vite bien m'adapter au club, qu'il y avait des super personnes, un super entourage et voilà. Muslera ile evet Lazio'da bulunduk ancak o dönem ben takıma yeni katılmış olduğum için çok muhabbetimiz, ilgimiz olmadı. Merhaba şeklinde bir iletişimimiz vardı kendisiyle. Ancak bana bu süreçte daha fazla Galatasaray'dan Jason Denayer yardımcı oldu. Kendisi Belçikalı olan. Kendisinin takıma nasıl çabuk adapte olabildiğinden ve Galatasaray'dan bahsetti. Ve beni o ikna etti diyebilirim. Bir isim vermem gerekirse evet bu Jason Denayer'di. Evren Göz, NTV Spor. Biz de hayırlı olsun diyoruz öncelikle. Fiziksel durumunu merak ediyorum Cavanda'nın. Çünkü maç kondisyonu çok önemlidir. Galatasaray'ın da Beşiktaş'la Süper Kupa maçı var. Tabii çok az bir süre kaldı Süper Kupa maçına. Ama genel olarak kendisini ne zaman %100 hazır hale getirecek ve Galatasaray formasıyla ilk 11'de düzenli oynaması için ne kadar zamana ihtiyacı var? Ben voilà, j'ai pas eu cette année l'occasion de m'entraîner avec l'équipe, mais j'ai fait plus que le nécessaire tout seul, en m'entraînant tout seul. C'est pas la même chose, donc je peux pas dire quand je serai prêt, mais physiquement en tout cas, je me sens prêt. Evet bu sene takımla çalışma fırsatım maalesef olmadı ama ben gerekenden daha fazlasını yaptım. Gerekenden daha fazla çalıştım kendi başıma. Size şu an ne zaman takımda ilk 11'de yer alacağımı söyleyemem ama fizik olarak merak ediyorsanız evet kendim sezon hazır hissediyorum. Yalımcan Sarpyal Vatan Gazetesi. Denayer'le konuştuğunu söyledi Galatasaray için. Peki Denayer Galatasaray'a gelme ihtimaliyle ilgili bir şey söyledi mi? Çünkü çok konuşulup çizildi bu senede kiralanabileceği Denayer'in. Bununla ilgili bir bilgi verebilir mi acaba? Pardon, sorunuzun son kısmını tekrar alır mı acaba? Denayer'in tekrardan Galatasaray'a kiralanma ihtimaliyle ilgili öyle bir ipucu verdi mi kendisine acaba? Non, pas du tout. Il m'a juste dit que si tu avais la possibilité de signer à Galatasaray, il fallait faire sans hésiter. Hiçbir fikrim yok Denayer'in kişisel durumuyla alakalı ancak bana verdiği bilgi şu şekildeydi. Eğer Galatasaray'a imza atma imkanım varsa, böyle bir şansım varsa asla çekinme ve imzanı at. Merhaba. Anadolu Ajansı Hilmi Sever. Galatasaray'a yıllardır çok fazla sağ bek geldi gitti ve istikrar yakalanamadı. Cavanda bu konuda kendisine güveniyor mu artık Galatasaray uzun süreli bir sağ bek bulabildi diyebilir miyiz? Moi, je suis pas là pour juger. Je suis pas là pour juger les autres joueurs. Moi, je vais faire mon travail sur le terrain. Après, je ferai tout pour mettre en difficulté le coach. Et après, ce sera la décision du coach. Mais moi, je suis entièrement à la disposition de l'équipe. Que le meilleur joue. Böyle bir
bir ön yargım, böyle bir ön fikrim tabii ki yok, olamaz da. Ama ben sahada elimden geleni yapıp, elimden geldiği kadar çalışıp, gerisini tabii ki antrenörüme bırakacağım. Teknik direktörümüz bu konuda gereken kararı verecektir. Ben elimden geleni yapacağım tabii ki burada kalıcı olmak için. Değerli basın mensupları, Levent Nazifoğlu'na sorunuz varsa. Levent Bey, daha önce transfer yapmıyor diye eleştirilen bir yönetim vardı. Şimdi transfer yapan yine eleştirilen bir yönetim var. Özellikle bazı oyuncuların ücretleri çok tartışılıyor, eleştiriliyor sosyal medyada. Sosyal medya konusunu açmışken geçen sezon özellikle sosyal medya etkisiyle Lines ve Dong transferleri yapılmıştı. Siz sosyal medyadaki eleştirileri takip ediyor musunuz ve yapılan bu eleştiriler hakkında ne diyeceksiniz? Sosyal medyadaki eleştirileri maalesef takip edemiyorum. Yani çok kabiliyetli olduğum bir konu değil burası. Ve eleştiriler olacak tabii. Yani bütün bizim 25 milyon taraftarımızın hepsinin aynı fikirde olmasını beklemiyoruz. Şimdi bizim en fazla eleştiri aldığımız konu bonservis parası ödememiz. Neden bonservissiz oyuncu almıyoruz diye. Bir, bonservissiz oyuncular çok kaliteli oyuncular olmuyor. Yani şu anda elinde bonservis olan bir sürü oyuncumuz var. Galatasaray çapında değil. Bir de artık hepimizin şunu bilmesi lazım. Bonservis parası vermiyorsak bile oyuncunun elindeyse de lisansı, bu sefer de bir imza parası diye bir şey çıktı. Yani hiçbir şey fark etmiyor. Futbolcu alıyor. Diğer takıma ödemiyoruz. Futbolcu ödüyoruz. Onun için taraftarlarımız buna fazla takılmasın. Bu paralar bir şekilde ödeniyor. Ya futbolcuya imza parası olarak ödeniyor ya da diğer takıma bonservis parası olarak ödeniyor. Yani böyle bir imkan yok. Artık böyle bir imkan bulamıyoruz maalesef. Levent Bey hayırlı olsun tekrar. Teşekkürler. Evren Göz Yönetim Spor. Orta sahaya Lucas Leiva ismi çok konuşuldu. Siz dün bir açıklama yapmıştınız. Son durumu merak ediyoruz Lucas Leiva ile alakalı ve onun dışında sanırım en az 2 transfer olacak dediniz. Hangi bölgelere, yani ön libero ve stoper olarak mı düşünülüyor yoksa ön libero dışında sürpriz bir bölgeye olabilir mi? Ve Jason Denayer konusunda Kavan'da kendisiyle konuştuğunu söyledi ama Denayer'in geleceğiyle alakalı değil tabii. Sizden alabilir miyiz Denayer konusunu biraz daha ayrıntısıyla? Şimdi bir oyuncu portföyümüz 3 kişi alacağız diye konuşmuştuk. O 3 kişiden fazlasını aldık. Fakat kesin olmamakla beraber 1 veya 2 tane daha oyuncu alacağız. Lucas Leiva'yı sordunuz. Lucas Leiva ile dün şahsen görüştük. Kendisi telefon açtı bize ve bir gün daha izin istedi. Yani bizim verdiğimiz süre dolmuştur kendisine. Ama bugün arar yeniden yönetim kurulumuz toplanır. Ne karar verir bu konuda bilmiyorum. Bugün akşama kadar bizden izin istedi kendisi. Ama dediğim gibi bunu yeniden yönetim kuruluna getirmemiz lazım. Orada tartışmamız lazım. Çünkü biz oralara oyuncu aldık. Başka oyuncularla da şu anda temasımız var. Denayer konusunda daha evvel açıklama yapmıştım. Denayer bize çok güzel uyum sağladı. Güzel hizmetleri oldu. Denayer'e ne hoca hayır der ne de biz hayır deriz. Yani olursa tabii Manchester City'ye bağlı. Olursa hayır demeyiz. Yani bir tane de alternatif almayı istiyoruz. Ön libero için. Evet. Tamam. Sağ olun beyler. Kusura bakmayın tekrar. Evet. Take, you can take, keep it. Don't think.